swkak rinai, omok somok, aphirok sahoro, hwnkhe bo kirijago. Hwnkhe sob somoi no bo kirijagwi, mane phatar phatar khlaiwi kharwi tongkha. Hwnwi rubber bagan nogo tongo, hwnkhe omni horni 1ta 1:30, 2ta rogo bo nogo kasa thuo ta. Ang kasa thuka hwnkhe no, bo 2 ghonta rok bara thuwi maya. Hwnkhe no bo mane aya sani ma bachao. Obo hai obosta kirijakmani bagwi. Hwnkhe bo aphuru thuka hwnkhe bachao, hwnkhe bachabo bo salo bo obtwi no kirio. Mane kaisa ta phaiwi je kunu khairi phaino bini bwkhao obo hai hapjak. Tangwi sob somoi no bono phone twi domki rohoro nini bihik bwsa bai swkak rinai. Ba nwng no aroni asol ego sob kisu meeting rohoya, chini o jaga rohoya hwnwi IPFT rok bono mane domki rohoro. Mane kirijagwi bo aboni bagwi kirijagwi daily daily chamung bo kwrwi kha, mane muktwi bo maliya. Hwnkhe hor dibor dibor somni no ang twi jaga thang phai khe na ano bo poriskar khe sasukya kirima bagwi. Hwnkhe bo atwi khe rubber bagan bagan rok tongkha. Hwnkhe bo sob somoi no 1ta 1:30 horni atwi rok bo nogo kasa 2 ghonta rok horni bini muktwi rok pailiya. Tobo kirima hapkha, obtwi rok wngwi bo raino tongkha ek sapta moto, hwnkhe tophano ang bono sai maya, mane kirijago hinwi. Bo to agini simi no khai phainai, mane khai phai phano bo obo hai khe, bo je khai phaimani, bo kunu jaga twi kirijaya. Mane o jaga khe bono onek borok saharkha ang bo khwnai tongo, wngkha nwng bihik bai tongna da buchung, ba bwsa bai da tongna buchung, nono swkak rina. Obo hai rok khe bono domki rohoro. Hwnkhe bongni meeting phuru bo nwng tangwi narwk chini borokno asol nung si, obo hai rok khe sao ta. Hwnkhe atwi kheno bo aste aste kirijakha, rubber bagan bagan rok tongkha. Hwnkhe ekdin sajakai gari phaikha, duita gari, hwnkhe duita gari phaimani bo sini rwkya, mane bumakhang thuklupjakma. Bo ah jaga o tobo kirima chakha, bono rutugwi phaiwi, mane bo kharkha bono romaliya. O obosta ta. Hwnkhe aboni bagwino eko ang bo kirijagwi hinwi bono saimanwi bo phatar phatar wngwi thangkha. Hwnkhe tak aboni bisingo bo phatar phatar thangma bisingo bini sago soitan bo habwi thangkha. Mwtai hamya habwi thangkha ta kirima bagwi phatar phatar wngma bagwi. Hwnkhe atwi wngwi bono chwng tabuk eko aroni bo kirima habwi atwi wngkha, emne khe bo aroni kirima habya khe bo obo hai wngla khamo. Mo sikolo khe, mo sikolo khaima toni na. Mo sikolo kai tini obo hai khe khaima toni o, borok domki rima bagwi bo phatar phatar wngwi thangkha. Nogo bwthakya ta. Nogo bwthakya wng thangkha ta. Hwnkhe bini sago mwtai hamya bo hap thangkha. Atwi wngwi atwi wng thangkha ta. Mane borok domki riya khai ani bwsai nogo no thukamo. Sari kwlai kha hwnkhe mane borok sikirima bagwi bo amtwi wng thangkha. Mane kirima habwi lai thangkha ta kirimani habwi. Jeno bunani bwthanani. Bunani bwthanani bihik bwsa bai swkak rinani hwnkhe bini sago chinta phaisina kirima ba. Obo hai khe bono domki. Mane kunu kaisa ya char panch jona no rohoro. Dibor jora bo bono saharo, ang bono mai khuri chari phuru bo, nwng bihik bwsa bai tongna da buchung, swkak rinai, ba bwsa bai swkak rinai, bihik bai swkak rinai, asol nung si, sob kisu, obo hai rok khe bono. Aborok, aborok. O amchai ni da borok. O mukoni no. Mane o chini Ram, ukoni mojani borok no. Ramjani, Ramjani. Ramjani mojani borok no. Bumung rok ang masa sasuk maya sabo bo phone khai tong. Phone to ang bo twiya, bo se phone twinai. Atwi rok ta. Aswk no kok ani kok oro ta khe.